Ой, паважаныя жнейкі, пабачце, як добра поле ўбралі, як добра жыта жалі. Ай, Ой, малайцы. сапраўды. Добра пастараліся. Добра пастараліся. Ну, канешне, з раніцы тут завіхаліся, ды апошнюю бараду жалі. Ой, і бараду. Апошні сноп сабралі. І апошні. І божанька нам, гляньце, пагодку якую добрую даў. Ой, добрая, добрая пагода. Панясём жа гэты сноп да гаспадынькі. Панеслі. Зялёнае жыта зялёна, харошыя госці ў мяне. Зялёнае жыта асака, харошыя госці здалека. Зялёнае жыта асака, харошыя госці здалека. Зялёнае жыта зялёна, харошыя госці ў мяне. Зялёнае жыта за сялом, харошыя госці за сталом. Вось і прыйшла восень. Пара нам развітацца з табой, багач. Дзякуй табе вялікі і дзякуй Госпаду Божаньку за тое, што ты адстаяў у мяне цэлы год. Вельмі цяжка мне з табой развітацца за тое, што ты даваў здароўе маей сям'е, маім дзеткам, за то, што ў хлеве ўсё ўрадзіла, ўсё пладзіла, у гародзе ўсё ўрадзіла, што жыта ў мяне ўрадзілася сёлета добрае і пшанічка неблагая. А цяпер прыйшло свята, і пара табе месца новае абрасці у новай хаце. Дык хай жа ж ты і другім людцам паслужы, здароўя ім таксама дай і дабрабыту. А ў цёмным лесе, а ў цёмным лесе, рана, рана, мядзведзь рыкае, мядзведзь рыкае, рана, рана, дзевак пужае, пужай, не пужай, пужай, не пужай, рана, рана, я не баюся, толькі баюся, толькі баюся, рана, рана, цёмнае ночкі, цёмная ночка, цёмная ночка, рана, рана, разлуку дае, разлуку дае, разлуку дае, рана, рана. У маей хаце адстаяў цэлы год багач, а зараз я вазьму жменьку адну, каб мой гаспадар гэта зерне, якое асвяшчалася цэлы год пад бажніцай, змешаў з тым зернем, якое будуць сеяць, а вы дасыпце багач сваім зерняткам, каб у вас таксама ўсё ўрадзіла, ўсё пладзіла. Ой, жадаю, каб зерне сухім было. Каб гаспадар быў заўсёды добры. Каб зіма была снежнай. Работа чорна, а хлеб белы. Каб на наступны год урожай быў вельмі багатым. Пришел богач, кидай рогач. Багач з гарода прагнаў, на гумно загнаў. Калі зерне собрано ў пару, то можна смела класць у камору. Без працы пірагоў не з'есці. А зараз ты, мужчынка, бяры, гаспадарок, бяры багач і панясём яго у другую хату. Хай і другім людцам паслужыць, дасць здароўя, дабрабыту і шчасця. Яралі хлопцы ніву, паламалі ярмо. Ой, яралі хлопцы ніву, паламалі ярмо. Заплаці ты мне, дзяўчына, што я хадзіў дармо. А я ж табе, казачэнька, плаціла, плаціла. Цалаваў Маё лічэнька я не пярэчыла. Паздароў, Божа гаспадынька, прынеслі мы цябе сноп шырокага поля. Прынеслі плён з чатырох старон. Заходзьце, раз прынеслі, заходзьце, калі ласка, ў мой домік, заходзьце. Ну вось, даражэнькая суседачка, з маім гаспадаром прынеслі мы табе багач. Ідзі, гаспадарок, запалі свечачку, каб у гэтай хаце багач спрыяў добра, каб усё радзіла, ўсё пладзіла, каб здароўе было ў нашай суседачкі, каб яна не хварэла, каб дзеткі ейныя здаровенькія былі. І каб зернеткі ўрадзіла. Але ж глянь, караваем наш сустракаеш, з новага ўраджаю, А відаць. не ао. Але ж гляньте, Сустракаю. дзяўчаты, каравай лопнуў, значит, зима будет напополам холодная, а полова будет другая теплая. Ой, я вельмі рада, што вы зайшліся ко мне, не мінулі маёй хаткі. Дужа дзякую вам, мае дарагія дзеткі, што вы мяне не прайшлі міма каля маёй хаткі, што прынеслі мне ў хату, ну, багацце, добро. І ў гэтым году было добро нічога, але я думаю, што і на будущий год яшчэ болей будет урожай, яшчэ больше получится каравай. Пойдем разрежем по кусочку каравая и Попробуем. кожны паспрабуем. Ці добрая гаспадыня. Ці добрый урожай, ці добрая мука, клейкавіна, якая ў ці добрая. Давай, гаспадарок, да памажы нашай суседачке разрезать каравай своей мужской рукой. Ну, каб А кусочки, ты, каб кусочки, суседачка, частуй, частуй наших гостиков. Каб спрытныя былі Дзяўчатак нашых. кусочки. Ой, а які духмяны, а які цёплы. А які же пористый, А які смачны. Калі ласка. Дзякуй, гаспадынькі, за хлеб ды соль. Зрабілі багач, уславілі гаспадыньку. Пора і дадому пайсці. Пора, дзяўчаткі, правда. Пойдзем. Пойдем. Вялікі вам дзякуй, яшчэ раз вялікі дзякуй. Хай Бог вам дае усім прыбытку, дабрабыту ў сям'і, здароўя ў жизни і вообще мирного неба. Давай засевай поле, каб усё ўрадзіла, каб усё ўпладзіла. Радзі Божа жыта на другое лето лепшае за гэта.